Республикӑри предпринимательсем тинех ҫӑмӑллӑн сывласа яма пултараҫҫӗ. Вӗсен прависене малашне икӗ хут вӑйлӑрах хӳтӗлеме тытӑнӗҫ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов тата предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Владимир Иванов малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес пирки килӗшӳ турӗҫ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра конкуренци аталансах пырать. Монополипе кӗрешес енӗпе те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑтартусем лайӑхланнӑран кӑҫал влаҫ органӗсене асӑрхаттаракан институт хута яма палӑртаҫҫӗ. Кун пек тытӑм 2010-мӗш ҫулччен ӗҫленӗччӗ. Ун чухне монополипе кӗрешекенсем ҫитменлӗхсене пӗтерме пӗр-пӗр организацие 45 кун панӑ. Тытӑма ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратсан Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем чылай йывӑрлӑха татса пама, ҫавна май саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем сахалланасса шанаҫҫӗ. Монополипе кӗрешекенсем бизнесменсен прависене йӑлт хӳтӗлеймеҫҫӗ. Халӗ вара, килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн, вӗсене предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Владимир Иванов пулӑшӗ.